Hai, balik lagi tentunya sama kita di program terbaru yang sudah ditunggu-tunggu setiap minggunyo pastinyo, ye. Cek Viral Cek. Tentunya aku tidak dewean, aku dikawani samo pramugari ketek Sungai Musi. Oh, ada pramugari ketek. Tapi ada pramugarinyo tadi. Pramugari Pegasus Airlines. Jadi, seperti biasa setiap minggunya kita akan bahas video-video viral. Ya. Jadi, buat rewang viral di rumah yang ado video-video viral, kejadian viral, tempat viral, makanan viral, cak bibi ini viral. Ini pramugari Pegasus Airlines, kalau ini Pelangi Airlines. Eh, apa itu? Aku ndak ngerti. Jadi, pasti kita bakal bahas video-video viral, kejadian viral ya, Cek, ya. Yes. Jadi, betul kalau sekali. Ado bisa langsung mention ke Instagram kita di @cekviralcek atau WhatsApp ke nomor kita yang ada di layar kaca pemirsa di rumah ya. Betul. Nah, jadi kalau misalnya juga pakai hashtag juga bisa. Pakai hashtag di hashtag Cek Viral Cek. Jadi kita bakal tayangi, kita bakal komen-komen juga. Betul. Tapi agek kita bakal juga ada Cek Lapor Cek. Cek Lapor Cek. Cek Lapor Cek itu mungkin ada pemirsa Pal TV yang ngedapatke kejadian-kejadian menarik di seputaran Kota Palembang. Kota Palembang. Boleh tentunya. Langsung juga di-mention dan di-tag ke Instagram kita di Cek Viral Cek. Jadi sebelum kita ngomong ke video viral, ini kita lagi di mano, Cak? Misalnya tempat biasa kemarin, ya. Jadi kita sekarang lagi ada di Oma Coffee. Cafe. Jadi kalau misalnya pemirsa Pal TV yang pengen nian sekedar cuma ngopi-ngopi cantik, ngobrol-ngobrol arisan, ya kan, ketemu dengan teman-teman, apa kolega dari bisnisnya, klien-klien boleh langsung di sini. Dan makanannya juga enak. Oh, pasti ya, paling seneng ngopi di sini. Dan makan ada promo. Ada promo pastinya, Iya, selalu ada promo, selalu ada kejutan di sini, ya. Nah, Mang Cek, aku, Ah, namo aku pecah salah ini. Jadi kalau kita ngomong-ngomong masalah viral ini, Asi, viral, kalau ngomong-ngomong viral ini, apalagi budak-budak SMA, budak-budak sekolah ini ya, rajin bikin-bikin video viral. Video viral. Cak, kalau zaman sekarang kan ada TikTok, eh? TikTok. Bikin TikTok di sekolah. Ini kadang ada gurunya juga melok TikTok kan. Kalau kita dulu belum ada TikTok, ya. Boro-boro dah TikTok kan HP beda kate. Ih, kau bae, aku ada. Oh, gayo, eh. So gay dong. So cantik. Ya, nah kalau misalnya viral-viral, video-video viral dari sekolah tuh, kalau sekolah dulu gak ngapain? Aku sekolah dulu dibully wong. Kecil ndak raya aku dibully wong. Kelihatan sih. Tapi aku SD, SMP be dibully. Oh. Kalau karena SMK-nya aku masuk STM. Wah. Biar melawan. Laki banget. Iya, ya, lanang nian pasti. Jadi kalau kita ngomong ke masalah video viral ini seperti video yang sikok ini nah. Ada apa? Ada budak nak minggat. Ini gawe kau dulu minggat ini pasti. Enggak dong. Ini budak minggat, eh. Nah, ini videonya. Kita lihat, iya. Nah, rewangnya lah lincah galo minggat. Karena lah telaten minggat ini. Nah, ini. Maksud hati aku tuh jingokke. Ini kan kecik parit tuh. Kalau nak nginjek tuh, injek yang bener. Aku tahu budak ini. Itu video viral, jadi itu namanya. Budak ini nih mungkin baru nak melok minggat ya. Aturan budak kelas 10, ini. Iya. Budak kelas 10, eh. Yang dipelok tadi ini budak lah onyol galo. Namanya Ningaya. Nah, itu namanya Ningaya, kita lihat dulu keseharian dia mungkin lebih dekat ya. Eh, kate. Kate itu. Ai, singgonyo aku menyingok budak ini teringat kau dulu caknyo, eh. Ningaya. Maksud hati aku tuh, wah, got inilah berapa tahun. Segala pembuangan itu balik ke lewat situ. Ningaya ini belum mandi ya. Asli. Belum mandi. Caknyo dia habis dari situ trauma dah sekolah lagi caknyo. Jadi ini jangan ditiru. Jangan ditiru. Iya, betul. Jadi kalau minggat-minggat ini jangan dipeloi. Jangan dipeloi ya. Iya. Karena sekolah itu, kalau nih ya, sebelum kita cerita ke kejadian yang paling susah dilupake, SD, SMP sama SMA itu kan pasti ada ceritanya masing-masing dengan kawan yang berbeda, terus lingkungan baru. Setuju. Nah, kalau aku dulu itu SMP atau SMA yang paling berkesan? Aku sebenarnya dak katik berkesan sebenarnya kalau sekolah dulu. Karena kawan. Bukan itu. Karena ini memang jujur, Cek Asi, aku SD sama SMP itu jadi korban bullying. Oh. Ya, jadi korban bullying. Tapi alhamdulillah berkat dari korban bullying itu. Nangis dong, biar rating kita naik. Nangis dong. Bukan itu acara sebelah. Ayah saya seorang penjual tempe, bukan. Nangis dong, Kak. Nangis dong, ayo dong. Jangan nangis. Aku di acara sebelah itu beda nangis-nangis. Iya, iya, iya. Ngegek wong gawe. Nah, terus, terus, terus. Jadi korban bullying, tapi berkat dari itu termotivasi untuk jauh lebih baik lagi. Oh. Sampai aku dulu masuk STM, tapi jangan ditiru ini buat rewang viral di rumah. Aku sempet melok-melok tawuran, saking aku karena efek dari bullying tadi. Beuh, dak katek yang sedih, eh. Biar rating kita naik. Beuh, acara sebelah kali ya. Nah, jadi berarti yang dak do terlalu berkesan ya di sekolah. Betul. Tapi kalau masalah belajar itu sangat berkesan sekali, apalagi pelajaran itu sangat perlu untuk kita ke depannyo kagek, ye. Benar. Kau nganggep tahu dak kira-kira? Apa? Yang kau nganggep-nganggep? Dak ngerti. Karena kalau aku, kalau Asis tuh sekolah dulu kan homeschooling, Kak, ya. Beuh, apa dia artinya homeschooling? Ini sekolah di rumah. Iya, aku tadi dilarang merokok. Iya, bukan, eh. No smoking itu. Bukan homeschooling. Ketakaan nih di homeschooling. Ye, kau rapatar kali ya. Ah, ini homeschooling. Enggak, Kak. Jadi, banyak nian kejadian, apalagi SD, SMA, SMP itu dak pacak kita lupoke, eh. Tapi fungsi sekolah tuh bukan cuma itu bae. Di sekolah itu kita bisa ngedapeti banyak kawan, Banyak, betul, relasi teman. baru, Setuju. terus juga kita belajar banyak di sekolah, mungkin ketemu dengan orang-orang baru dengan karakter yang berbeda-beda. Itu yang idak didapeti di luar. Setuju, ngapo kau pacak pinter ini, apa dio di kepala kau, eh? Jadi ngomong-ngomong masalah banyak kawan kato Cek Asi tadi, ini juga video, ini kawannyo banyak, jadi mereka seru-seruan. Ini videonyo kayak bikin TikTok caknyo ini. Oh, bikin TikTok ini yang lagi viral juga ya, TikTok. Nah, itu bisa dilihat oleh Mang Cek Bicek di layar kacanyo. Nah, kita lihat ini mungkin flash mob ya. Mungkin ini yang biasa dilakukan oleh budak-budak kelas 12. Oh, budak-budak. Jadi ini juga salah satu ngilangke penat juga ini, Cek Asi, ya. Jadi kalau penat-penat banyak pelajaran, banyak PR, jadi refreshing dengan kawan-kawan, ya. Iya, betul. Flash mob ya, ini juga kenangan tuh, bisa jadi kenangan. Jadi kalau misalnya sudah kayak sudah tamat, bisa dilihat lagi videonya. Oh iya, oh ini nah si Yuli. Oh, ini dia si Adi. Iya, ini yang minjem pen aku kemarin dak malik-malikke sampai beni hari. Iya, itu kan bisa jadi kenangan, yang bisa jadi cerita pada saat berkumpul lagi dengan kawan-kawan atau reuni. Reuni juga. Ya. Aku caknyo aus. Aus? Iya. Oh, boleh dong. Pesan makanan, pesan yang paling mahal di sini. Be, caknyo wong kayo ini, eh. Bukan lagi. Mbak. Ari, ini juga Ari. Aku inget yang kemarin, eh. Deket kan caknyo dengan Ari. Iya, Ari, Ari, Ari oleh. Oh, Ari lagi cuti ke Korea. Oh. Dia ngecek lokasi kan nak liburan. Nak liburan ya. Oh iya, bakal ada promo dari ke Korea. Betul. Kalau nak tahu Mang Cek Bicek, makanya jangan kemana-mana. Tapi kita kasih tahu lagi, kita nak pesan dulu makanan dan minumannya. Hai, Mas. Be, kanjinyo. Mas, ke sebelah sini, Mas. Ngapa nak ke sebelah situ, Bang? Nggak apa-apa. Be, lentik leher kau, iya. Duduk, Mas, duduk, Mas. Duduk, duduk, duduk. Rumah dewek. Aku tahu ini namanya Reza. Wah, iyalah, ada namanya. Ada namanya, ya. Aku nak geser dikit, Kak. Ada dak Kak es tebu di sini? Kate es tebu. Alang kemepet dak kamu tuh? Ini sempit memang kursinyo. Oh, iya, benar. Aduh, ya Allah. Kau nak mesen apa? Yang recommended apa ini, Reza? Ini tinggalnya Reza. Ih, Reza. Eh. Ini banyak budak kecil nonton ini nih. Rekomen. Bagus berarti itu. Iya. Belum ngomongin, belum kau nih. Iya, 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 maaf, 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 maaf. Yang ini, Kak, Lady Min, Kak. Hah? Deketnya Reza dengan Eko. Iya, kami bekawan. Pegangan kamu nih. Nak nyebrang apa? Lady Min ini dominannya Yakult. Agak tuh ada pink-pink itu tuh. Ada pink-pinknya, oh, jadi. Ada pink-pinknya. Nah, kalau karena ini bulan penuh cinta. Nah, ya, cak ketahu kau ya. Kalau makanannya yang recommended apa? Sarapan pagi. Kalau sarapan pagi ada mie. Makanan, pokoknya makanan yang Kami ini lah sudah sarapan olehnya. Makanan yang paling rekomen, yang paling mahal. Ah, betul. Ini coba nih, nachos. Kalau bisa yang dak kate di menu. Dak dijual berarti itu. Nachos enggak? Nachos. Enak nih. Nachos comot-comot. Iya. No, namanya, eh. Comot-comot. Comot-comot. Bagus. Apa? Terus mie godok. Mie godok ini dominannya sayur sama kuah ini. Oke. Minuman dulu be, caknyo kita ya. Pokoknya minuman yang pink-pink ini sama yang uji kau comot-comot tadi be ya. Oke. Ya, jadi. Ya. Makasih Kak Ye, makasih Kak Reza. Be, pacaknya. Oke deh. Agak sebentar kita nunggu ke makanan dan minuman yang lagi disiapkan oleh Kak Reza. Iya, kita istirahat sejenak. Reza Ciboy. Kau ni buat nama wong. Ayo kita bahas lagi makanan yang lemak di sini. Ada acara apa lagi, promo apa lagi, terus ada video viral apa lagi. Jangan kemana-mana, tetap di Cek Viral, Cek.